Assalamu alaikum kardeşler. Kitabımızı devam etimiz 24. bit 14. ders. Biz aytgaynik kişiler türlüsü doğa kıla. Ağır halga elekkan kişinin doğası bir bitin deyip rahatlıkta yaşayan kişi yaşkına doğa kıla bilmey hatta. Dörtün aytkanda. Kimdir oylaydır belki mana яңыраҡ кына доға кылдым. Мулланы саҡырҙыҡ, аят уҡыттыҡ, ебет. Ошо әйтте, ҡулды күтәрҙек, беҙҙең өсөн доға ҡылдылар тип. Шунлыҡ күренеп тора. Ул кеше доға тураһында бер нәмә белмәй. Әгәр кемдер әйтә икән, мына яңыраҡ ҡына мулланы саҡырҙыҡ, доға уҡыттыҡ тип. Был иң ябай нәмәне кеше белмәй. Доғаны һин көн һайын үҙең ҡыла алаһың ғына түгел, ҡылырға тейешһең. Ебет, шуны ла белмәй. Әгәр кемдер әйтә икән, мына яңыраҡ саҡырттыҡ, уҡыттыҡ, тимәк ул йылына бер тапҡыр доғаны ишетә. Үҙе ҡылмай, кемдәндер ҡылдыра. Тимәк, бөтөнләй белмәй. Яңыраҡ ҡына шундай ҙа һорау биргәйнеләр, көслө доға һүҙҙәрен яҙып бирегеҙ әле тип. Тәүҙә әйтер киттем мин, яуап әйтер киттем, шан ошо дәрестәрҙе яҙҙырғас, дәрестәргә ҡалдырҙым инде. Мына, әгәр кемдер һорай икән, көслө доға һүҙҙәрен яҙығыҙ. Ниңә? Тимәк, көсһөҙҙәре лә буламы ни? Тимәк, көсһөҙ доға һүҙҙәре була. Көсһөҙ булғас, иң көсһөҙҙәре лә була. Әгәр шундай еңел генә эш булһа, мына көслө доға һүҙҙәре бар тигән, бит. Кешеләр шуны гына ятлар ине, һәм ул бер генә доға булыр ине. Мына булмай бит инде, бар көслө доға һүҙҙәре. Бар көсһөҙҙәре, ҡайҙа мин көсһөҙөн ятлайым әле тип. Кешеләр көсһөҙөн ятламаҫ ине. Ана шул көслө доға һүҙҙәрен генә ятлап йөрөрҙәр ине. Кешеләр бөтөнләй аңламай, тимәк, ул доғаның нимә икән, доғаның көсө нимә ул, доға һүҙҙәре нимә ул. Беҙ доғаны ғәрәпсә генә ҡылырға тейешбеҙме, әллә башҡортса ла буламы икән? Ҡыҫҡа мына уҡыйбыҙ бит инде әлеге ваҡытта ошо китапты. Былар барыһы ла нәҡ ана шул беҙҙең белемебеҙ өсөн, ҡәрҙәштәр. Тыңлайыҡ бөтә нескәлектәрен, тыңлап сығығыҙ. Ошо дәрестәрҙе ҡарап сыҡҡандан һуң күҙҙәрегеҙ асылыр, доғаны ҡылыу нимә икән ошо мәсьәләгә. Артабан был 24-нче бит. أما في يسر الإنسان فإما أن يتهاون في الدعاء ويقل عنده الدعاء أو أنه يدعو ويكون قلبه غافلا لاهيا. Еңеллектә тей кеше я ялҡауланып ҡына, теге еңел генә күреп доға ҡыла инде, бит. ويقل عنده الدعاء. Һәм уның доғалары әҙ була. Еңеллектә йәшәгән кешенең. أو أنه يدعو ويكون قلبه غافلا. Я ул доға ҡылғанда уның йөрәге буш, ғафләттә. Ғафил тигән һүҙҙе беләбеҙ. Башҡорт телендә ғафләт тигән һүҙ бар. Уның йөрәге ғафләттә. Ләһин, әүерәгән. Икенсе нәмәгә әүерәгән, яғни икенсе нәмә тураһында уйлай, доға тураһында түгел. وقليل من عباد الله الذي وفق في يسره وسعته ونعمته ورغده أن يقبل على الله. Бик әҙ Алла Тәғәләнең ҡолдары араһынан шундай кешеләр, кемде Алла Тәғәлә тәүфиҡле, уңышлы ҡылған, һәм ул еңеллектә, киңлектә, ниғмәттә, байлыҡта Алла Тәғәләгә ынтылып доға ҡыла. إقبالا صادقا في دعواته. Тулыһынса иҡбал менән, ягъни ынтылыу, йүнәлеү менән доғаларында була. ومناجاته, һөйләшеүҙәрендә Алла Тәғәлә менән. وقد جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الثابت أنه قال. Бер көслө хәдистә пәйғәмбәребеҙ саллаллаху алейхи ва саллям әйткән. Был мөһим һүҙҙәр. من سره أن يستجيب الله له في الشدائد والكرب فليكثر من دعاء الله في الرخاء. Кем теләй, Аллаһ Тәғәлә уға яуап бирһен ҡыйын ваҡыттарҙа һәм ҡайғы ваҡыттарында, кем ошоно теләй, шул күп итеп доға ҡылһын рәхәт ваҡытында. Мана ошо хәдистең
Бұл әйткәндә 24-нче биттің уртаһында раха дигән һүз бит, нәкъ уртаһында биттің, ягъни рәхәтлек. Быны ла без беләбез бит инде. Теге кеше әгәр еңел вакытында дуаларды күбрәк кыла икән, Аллаһ Тәгалә был кешегә кыйын вакыттарында дуаһына явап бирәсәк ди. Был ысынлап та мөһим. Кешенең нитиклем ихлас булуын күрһәтә. Әгәр кеше теге кыйын вакытта гына йөгереп килеп итә, кайда дуа кылып бирәйм әле. Тимәк, быга тиклем мин кайда булдым? Теге дәрестәрен әзерләмәй йөрөй ҙә, имтихан вакыты сәгате килеп иткәс, теге тиҙ генә китапты ҡарай башлай. Шуның һымағыраҡ була инде ул. Был бәлки сағыштырыу бик уңышлы түгелдер, ләкин мына шуның һымағыраҡ була. Яғни юҡбилу алалла фи рахаиһи ва саатиһи ва юсриһи ва рағадиһи ва айшиһи. Яғни ана шундай дөрөҫ кеше, яҡшы кеше Аллаһ Тәгаләгә ынтыла, йүнәлә, үҙенең раха, был руссаға роскош дип тәржемә итәләр, шундай рәхәт тормошонда, саатиһи киңлегендә, юсриһи еңеллегендә, рағат тулы донъяла, айшиһи йәшәйешендә, юҡбилу алаллаһ ва юкҫиру мин дуаилла ва мунаджатиһи вал илхах алейһи. Һәм ул бик күп итеп дуа ҡыла, мунаджат, яғни һөйләшә Аллаһ Тәгалә менән, ва илхах, ныҡыша үҙенең дуаларында, тадарру бәйнә ядайһи, һәм күп итеп ялбара Аллаһ Тәгаләнең алдында тороп ибет. Ва ан якуна ҡалбуһу хадиран фи дуа вал мунаджа, һәм уның йөрәге хузурул ҡалб, хузур менән присутствие, әйттек русса ибет. Вал мунаджа, дуаларында һәм мунаджаттарында, ла ан такуна даъвату таздуру минһу вал ҡалбу ғафил. Уның йөрәге дуа ҡылған ваҡытта ғафләттә түгел. Мына шулай булырға кәрәк. Еңел ваҡыттарда беҙ дуаларҙы күберәк ҡылырға тейешбеҙ, ихлас күңелдән, ныҡышып, Аллаһ Тәгалә менән һөйләшеп, үҙебеҙҙең теге зарҙарыбыҙҙы һөйләп, шулай булырға тейешбеҙ, ҡәрҙәштәр, беҙ еңел ваҡытта ти. Минәл латтаифи ллати туҙгару һуна. Һәм файҙалы ҡыҙыҡ хикәйәләр. Латтаиф тигән нәмә был осраҡта ул ҡыҙыҡ хикәйәләр, ҡыҙыҡ булған хәлдәрҙе һөйләп китәйек. Ана шуларҙың берен һөйләп китәйек ти. Мә варада, мә рауаһу ибн Абид-Дунья. Ибн Абид-Дунья риуаят иткән бер ҡыҙыҡ хәл. Фи китабиһи ан-нияту вал-ихлас. Ният һәм ихлас тигән китабында риуаят иткән. Мәрра Омар ибн Абдул Азиз. Омар ибн Абдул Азиз тигән изге хәлифә булған бит инде, был бөйөк кеше. Бираджулин фи ядиһи хасан ялъабу биһи ва хуа яқул Аллаһумма зауwijni мин ал-хурил айн. Китеп барған ошо изге хәлифә бер кешенең эргәһенән. Был кешенең ҡулында таштар булған ти. Теге ваҡ ҡына таштар була бит инде. Һәм ул ошо таштар менән уйнап тора икән. Шул уҡ ваҡытта шул таш менән уйнап торған кеше әйтә: "Эй Аллаһ, өйләндер мине гүр ҡыҙҙары менән." Һәм фәҡама алейһи Умар фәҡал. Умар радияллаһу анһу уның эргәһенә килеп туҡтаған да әйткән: "Би'сәл хатибу анта, әлә алҡайтал хаса." Ни тиклем насар кейәүһең һин. Яғни ҡыҙҙың ҡулын һораусы кеше булараҡ ни тиклем насар кейәүһең һин. Ошо таштарыңды ташлап, ахласта лиллаһи дуа, Аллаһ Тәгаләгә ихлас дуа ҡылһаң ине тигән. Мына ҡулға берәй нимә алайыҡ, мәҫәлән, нимә? Ошай нимәлер уйнап ебет тора, үҙе дуа ҡыла. Тимәк, бындай кешенең йөрәге бөтөнләй әлеге ваҡытта дуа менән түгел, дуала түгел, Аллаһ Тәгаләгә йүнәлмәгән. Ҡыҫҡаһы теге үҙе шундай бөйөк дуа ҡыла, мине йәннәткә керет, хур ҡыҙҙарына өйләндер, ә үҙенең тегеней күренмәй инде, үҙенең ҡиәфәтенән дуала ихлас булыуы.
Шуға ихлас дуаңды кыл дигән Умар ибн Абдул-Азиз. Әй иҙа кунта туридул хурал айн фаджтахид фи дуа. Әгәр хур кызларын теләһең икән, үҙеңдең дуаңда тырыш. Ва ахлис лиллаһи фиһи. Ихлас бул. Ва ла такун гафилан. Гафлатта булма. Ва лисанука фақат аллази ятахарраку бид-дуа. Тик телең генә дуа менән хәрәкәт итмәһен дигән мәгънәлә 25-нче биткә килеп туктанык.